la fourmi et la cigale. L'or, belle entre les grâces, qui porte avec mille grâces les diamants. Sans jamais en être vaine, trouve qu'elle a trop de peine et trop d'amants. Elle dit, je me fatigue de tout ce luxe prodigue, de tous ces ors. Tout cela, c'est trop d'affaires, je ne sais plus que faire de mes trésors. Chacun a la fantaisie de goûter à l'ambroisie de mes baisers. Il arrive des deux pôles, il les lisse à mes épaules, en sont usés. Ils me disent trop de phrases. D'ailleurs, j'ai trop de topaz et de rubis. Faut-il donc les mettre en poudre ou, plus simplement, les coudre sur mes habits? Tel se désole en prose l'or, pareil à la rose qui resplendit. Elle se moque d'un prince et d'un banquier. Mais la masse, Irma lui dit, je n'ai rien dans mon armoire. Car les satins et la moire se vendent cher. Et si, l'hiver, je frissonne, c'est que j'ai sur ma personne trop peu de chair. Si les faiseurs de ta page ont mis trop d'or sur les pages de ton roman, ne jette pas tout, ma belle, dans les boîtes de poubelle, mais donne-moi